Nou bilten Mie Lazournen pour sa Mardi le 4 Oktob. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Later i donn plis klarifikasyon lo size en tranzaksyon later ki gouvernman in fer avek en endividi e ki pe fer annan spekilasyon dan domenn piblik. Sesel ek Linyon Eropeen i fer zot nevyenm dyalog politik kot zot pe abord diferan size. E State House bomaten, Prezidan Ramkalawan i zwenn avek reprezantan bann lakonpannyen lenerzi Sesel ansanm avek en lakonpannyen lenerzi Lemira Tarabini pour kontinyen diskisyon lo devlopman lenerzi renouvlab isi Sesel. E lo kote enternasyonal, Ikrenn i repran kontrol en lavil stratezik ki ti dan lanmen bann Ris e dirizan siprenm Iran i fer son premye komanter an piblik apre protestasyon en pe partou dan sa pei e aletranze, swivan lanmor en madanm letan ki ti an detansyon. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis responsab pour Later, Billy Rangasamy, in dir ki dosye en transfer later ki gouvernman in fer avek en endividi e ki pe fer annan spekilasyon dan domenn piblik ti'n byen avanse. Sa transfer ti osi pe onor langazman ki gouvernman presedan in fer avek sa endividi. Larepons Minis Rangasamy i swiv kestyon PNQ ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay in demande lo sa size. Lo komansman sa sesyon, Spiker Roger Mancienne ti fer rapel bann manm ki dan en ka koumsa, dapre regilasyon, Lasanble, non Prezidan, Vis Prezidan e lezot o zofisye pa ganny mansyonnen amwen ki i annan en mosyon ki vin devan Lasanble. Avek bi onor langazman Lasanble Nasyonal pour rod leklersisman lo bann size ki konsern pep Seselwa e retir spekilasyon apre ki serten dokiman in ariv dan domenn piblik konsernan en transfer en later, parcel H8312, ki'n ganny otorize par gouvernman resaman e ki'n osi soulev bokou kestyon parmi nou popilasyon, eski Lasanble i kapab ganny eksplikasyon lo ki bann rezon deryer laprouvasyon pour transfer sa parsel later? Sa transfer later in vin apre en pe letan ki sa aplikan ti pe tranzakte avek Minister lo son ka. Baze lo rikord, sa aplikan ti'n fer en aplikasyon avek Minister an 2018, pandan ki ti ape rezoud serten problenm personnel. Ansyen gouvernman ti'n donn, mon repete, ti'n donn en langazman pour rod en solisyon anliny avek sa ki ti'n arive. Boner 2021, mon Minister ti resevwar en nouvo demann atraver en let pour li aste en morso later e sa aplikan i en Seselwa. Apre ki ti'n fer serten resers lo bann kare later ki en pe vid oubyen pa'n ganny devlope dan diferan parti Sesel. Sa morso later i ti idantifye e mon bann teknisyen ti fer zot analiz. Nou la pour rezoud problenm e nou'n anmas sa bann dosye, alors, avek tou senserite, nou'n travay. Anliny avek langazman gouvernman presedan, mon repete, anliny avek langazman gouvernman presedan, sa laplikasyon ti ganny konsidere parey nou konsider, eskiz mwan, okenn aplikasyon pour en morso later. Tou prosedir ti ganny swiv e apre bann korespondans apropriye, gouvernman pa ti war okenn rezon akoz alokasyon pa ti kapab ganny fer. Zis pour azoute ki dan konversasyon avek sa endividi, akoz gouvernman i annan en proze Land Bank akote dan sa landrwa, sa endividi in depans li anviron 300 000 roupi pour fer semen e preparasyon son sit, sa kare later 92 pour konstriksyon, in kout li apepre 1.2 a 1.3 milyon roupi. Savedir 1.6 milyon roupi bezwen depanse. Gouvernman pa'n depans en sou ladan, in son responsabilite. Ti osi annan kestyon akoz sa later in vann a en pri pli ba ki ti devret. Tou later ki gouvernman i vann, nou vann li lo a pri redwir pour ki nou kapab annan sa devlopman, sa restriksyon devlopman 5 an e sa restriksyon lavant 15 an ki nou met an plas. Si nou vann li lo valer marse, enn, nou pe fer sa later pa atenab pour 99% bann aplikan ki lo nou lalis, e de, nou, i pou anpes nou met sa bann restriksyon, ki vedir ki i pou fasil pour en dimoun zis fer sa ki nou apel aste revann lo li menm. Touzour dan Lasanble Nasyonal, Chief Whip United Seychelles, Sylviane Lemiel, in bomaten i eksprim son dezapwentman lo desizyon Speaker Roger Mancienne pour sanz order paper ki ti'n agree lo la par Assembly Business Committee. I ti fer sa dan en matter of privilege, kot in osi dir ki pa'n ganny konsilte lo sa bann sanzman. Dan son leksplikasyon, Speaker ti eksprim regre dan retar ki son desizyon in mete dan travay Lasanble. I ti eksplike ki enn bann rezon ki in pran sa desizyon lo li menm, i akoz plizyer minis pe partisip dan en rankont avek bann zofisye Linyon Eropeen ek bann anbasader. Speaker ti osi rezet komanter Madanm Lemiel ki bann minis i mank respe pour bann manm Lasanble Nasyonal. Mon santi, Mister Speaker, ki sa pe vin en pti pe kouran. Sa zafer minis pa pe vin reponn kestyon dan Lasanble e menm COGA osi nou pe ganny menm problenm. So mon pa pou al lo COGA la, akoz toultan letan nou pran en hearing, la nou pe al annan enn Vandredi, ou tann dir pa pe kapab vini akoz zot cropped up avek bokou travay. Mon ti a kontan fer resorti, Mister Speaker, ki avan sa, akoz i vin presedans sa, nou ti annan LDS lo sa kote latab, e zot ti toultan met presyon lo nou bann minis, e menm sesyon Lasanble in deza arete pour fer serten minis vin dan Lasanble, vin reponn kestyon. E ozordi nou war ki i enposib pour nou kapab fer keksoz parey, or i pa fasil pour nou ganny sa minis. Si EU in vini, i santi EU i son priyorite, alors Lasanble li menm i pa zot priyorite. Mon santi sa i en mank respe pour nou konman bann manm Lasanble. E mon ti a kontan plede, Mister Speaker, mon ti a kontan plede ki sa latitid i diskontinyen. Zis lo size respe, mon pou dir, mon krwar pou dir sa i pa'n fer par mank respe. E mon santi ki minis i annan respe pour Lasanble, parey nou, nou respekte bann minis. E nou pou eseye pour fer sir ki sa bann dekalaz pa ariv ankor. Lasanble Nasyonal in osi adres en matter of privilege ki manm proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, in anmennen. Sa ti annan pour fer avek en kestyon irzan lo size bann dimoun ki pa ti ankor ganny lasistans finansyel tanporer 500 roupi. Speaker Roger Mancienne i dir ki parmi lezot rezon i pa'n aksepte sa kestyon, i akoz MNA Cosgrow pa'n swiv prosedir. Ozordi, Sesel ek Linyon Eropeen pe fer zot nevyenm dyalog politik lo diferan size. Se anbasader Linyon Eropeen pour Moris ek Sesel, Vincent Degert, ki pe diriz delegasyon sa linyon e plizyer bann anbasader Eropeen pe asiste li. E lo kote Sesel, se Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki pe diriz bann kozri. Minis Radegonde i dir ki sekirite maritim e lager Ikrenn i de size priyorite pour bann kozri. Our engagement, covering a wide range of political, environmental, and socio-economic issues, allows us for an extensive dialogue, reaffirming our mutual interests and values. It promotes sustainable development and climate action, encourages development cooperation, and strengthens strategic partnerships in key priority sectors. Seychelles depends largely on maritime link for its trade. Maritime security is therefore a key component of our economic development. In this regards, I wish to reiterate the Seychelles government's appreciation and thanks to the EU for the important role that the EU NAVFOR is playing in our region in combating maritime crime. And I would like here again to reiterate our support and our appreciation for the extended mandate that is proposed for the force. The Ukraine-Russia conflict is of great concern to Seychelles, as it poses a grave threat to global security and world peace, with serious ramifications for the entire community of nations. The Ukraine-Russia conflict is negatively impacting our economic recovery efforts after the COVID-19 pandemic. A more serious task lies ahead of us to manage global inflation and the pressures being placed on domestic food and energy security. In this regard, we welcome the EU's concerted effort to tackle the global food crisis, and we call for the expedited implementation of the EU Global Food Security Response Initiative. En delegasyon sorti kot lakonpannyen Masdar ki baze Emirat Arab Ini in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten pour kontinyen diskisyon lo devlopman lenerzi renouvlab isi Sesel. La kot sa rankont, ti Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman Flavien Joubert e osi reprezantan Divizyon Sanzman Klima, Komisyon Lenerzi Sesel e Korporasyon Litilite Piblik, PUC. Sa rankont i en kontinyasyon en rankont ki ti konmanse ler Prezidan Emirat Arab Ini ti vin Sesel an Out sa lannen, e lanons ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer dan 77yenm Lasanble Zeneral Letazini New York, kot i ti mansyonnen ki UAE atraver Masdar pou siport Sesel lo kote devlopman lenerzi renouvlab. E pandan sa rankont, zot in diskit en pti pe plis lo sa sipor ki zot pe ekspekte gannyen e lafason pour fer plis lenerzi renouvlab. Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima, Tony Imaduwa, i dir ki sitiasyon lenerzi renouvlab isi Sesel pe progrese gradyelman. Deza annan premye osi sa wind farm 6 megawatt, apre Romainville in ganny 6 megawatt PV. E apre nou annan nou proze, nou progranm lenstalasyon lenerzi, I mean, fotovoltaik lo twati batiman, lakaz. E pour a se moman nou annan en pti git plis ki 6.5 megawatt sistenm ki'n ganny enstale en pe partou, Mahé, Praslin, La Digue. Apre nou annan bann lezot proze ki nou pe esey devlope, se ki nou apel IPP, Independent Power Producer, e sa i parey sa floating PV lo Lagon Providence, i en IPP project. So la ki nou pe regarde, se ki mannyer nou kapab akseler plis lenerzi renouvlab. E already, lo nou kote, nou annan de bann challenges ki nou bezwen adrese. So, challenges ki enkli lo kote polisi, lenstitisyon, legal, e sa bann louvraz i already pe ganny fer par minister, par PUC, par Energy Commission. Me osi annan bann challenges ki annan pour fer avek rezo. Rezo, I mean, elektrisite network ki kapab absorb lenerzi renouvlab. So sa bann technical challenge ki nou ekspekte osi Masdar i kapab anmenn kot nou, pour kapab ed nou pour vwar ki mannyer nou kapab entegre plis lenerzi renouvlab lo nou rezo, e osi adres sa bann challenges. Nou retourn isi pour en size spor, lo kote spor nasyonal. Lekip foutbol St Michel pou kit pei demen pour zot al Maurice pour zot rankont kont lekip Motema Pembe, lekip sorti Congo. Sa dan dezyenm tour konpetisyon Lakoup Konfederasyon CAF. Sa match pou zwe Sanmdi. An tou, en delegasyon 24 dimoun pe fer sa deplasman, enkli 19 zwer e sis zofisye. Zis pour rapel ou ki sa lekip pa ankor zwe okenn match dan sa konpetisyon nivo Lafrik. Reportaz Jihad Boniface. Sete tar yer apremidi ki nou ti zwenn lekip St Michel dan enn zot sesyon lantrennman an preparasyon pour zot match home Maurice kont Motema Pembe dan konpetisyon CAF. Kot la, dapre nouvo lantrener lekip St Michel, Derek Agatine, i tre satisfe avek latmosfer lekip e osi preparasyon pour sa match Sanmdi. An sa game li menm, manrmay i vreman konsyan, manrmay i anvi fer byen, e manrmay i met lobzektif pour sa game, se an ganyan sa game home away, definitivman nou pe al dan pool. Zis nou anvi ranforsi lo sa ki coach Nigel ki'n kite. E mwan toultan, tou sa letan mon'n al dan St Michel, pour mwan St Michel in en open book, ou kapab dir, parski nou en group management ki'n vreman open, okenn kestyon, okenn keksoz, nou share ek kanmarad, okenn desizyon ki ganny fer. Se en group dimoun ki fer, pa en group, pa sel dimoun ki deside. Alor, mwan, nou pou travay parey, mon dir zot, si nou ranforsi en pti gin, nou la. Priyorite sa lekip sorti Anse Aux Pins, se ranport zot match Maurice pour zot ganny en pli bon sans pour zot kalifye prosen staz sa konpetisyon. E sa reportaz Jihad Boniface ti dernyen dan nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.